בעזר השם ירושלמי מאי דף מ ז, זאגט די הייליגע משנה, מ ו עמוד ב' די משנה הלכה ה'. מ'האט גערעדט אין די פריערדיגע משניות ווען איינער וואס קויפט ברויט פון א נחתום, פון א פלטר, און די פראבלעם דא איז אז דו האסט חיטים וואס זיי קומען פון באזונדערע מקורות פון אנדערע פלעצער, און דו ווייסט נישט אז צו אלע זענען אויף די זעלבע מצב, אדער א חלק איז אפגע'מעשר'ט א חלק נישט, און צוליב דעם ווען דו ווילסט גיבן דמאי קען ווערן א פראבלעם פון א פטור על החיוב. יעצט גייט די משנה רעדן אנדערע עניינים אינגאנצן וואו מען טרעפט אנדערע דוגמאות, זעלבע ענין אבער אנדערע דוגמאות, וואו ס'איז דא א מענטש וואס ער ווייסט נישט צו מעשר'ן ווייל ס'קומט פון אנדערע מקורות, ער האט באקומען פון דארט, ער האט באקומען פון דארטן, הלוקח מן העני, איינער האט אפגעקויפט מזונות פון א ארעמאן וואס דער ארעמאן ווי האט ער באקומען זיינע ברויט? ער איז געווען מחזר על הפתחים, און עס איז באקומען אסאך משלוח מנות, דאס איז משלוח מנות פון דעם, משלוח מנות פון די אנדערע, ער האט געקויפט פון אדער וכן העני אדער ער אליינס, שניתן לו פרוסות או פלחי דבילה, אים האט מען געגעבן שטיקלעך ברויט אדער שטיקער גושי תאנים אויסגעטריקענטע וואס זענען צוזאמגעקלעבט, מעשר מכל אחד ואחד, ער דארף מעשר'ן פון יעדע זאך באזונדער, פארוואס? ווייל מען ווייסט נישט. וואס די מצב איז ווער ס'קומט פון דא ווער ס'קומט פון א אנדערע מצב און מ'קען נישט מעשר'ן פון א פטור על החיוב דארף איך יעדע זאך באזונדער מעשר'ן אבער בתמרים ובגרוגרות ווען ס'דא נישט פלחי דבילה נאר תמרים אדער גרוגרות גרוגרות קוקט אויס די זעלבע ווי פריער ניין ס'מיינט אז ס'איז אויסגעטריקענט אבער ס'איז עקסטער בודדות איז די הלכה איז בולל ונוטל. ער קען אויסמישן די תמרים מיט די גרוגרות אלעס צוזאמען און ער קען ארויסנעמען, וואס איז די סיבה? שטייט אין די מפרשים ווייל איך מיש זיי אויס אזוי גוט אז ווען איך גיי אראפנעמען מעשר גייט אויסקומען אז ס'איז שווה בשווה פון אלעס, ס'איז נבדל יפה, וויבאלד אז ס'איז נבדל יפה וועט אויסקומען אז די חלק המעשר איז אויף די קומט פון די וואס זענען געווען מחויב, און די חלק וואס קומט וואס איז נישט מחויב קומט פון די וואס זענען נישט מחויב. לאמיר זאגן עס איז דא דריי, ווען איך נעם ארויס נעם איך ארויס פון אלע דריי, א שליש פון דעם, א שליש פון דעם, א שליש פון דעם, איז. מ'וועט זען אין די גמרא ווי אזוי מען דאס, די בלילה. די גמרא גייט אריין אין דעם סוגיא פון דעם בלילה, אבער על כל פנים די בלילה מאכט אז עס זאל קענען זיך גוט מתערבב זיין, און צוליב דעם קען איך זיך סומך זיין אז עס האט זיך אריינגעמישט פונקטליך וויפיל מעשרות עס דארף זיין דא. דאס קען מען נאר טון מיט תמרים וגרוגרות ווייל ס'איז קליין, און ווייל ס'איז קליין ווערט עס גוט צוזאמגעמישט. אבער די משנה האט געהאט געזאגט פריער אז ביי פרוסת פת און פלחי דבילה, דאס איז גרויסע זאכן, ס'ווערט נישט גוט נבלל, און פארדעם איז געשטאנען פריער אז ביי דארטן האסטו נישט קיין אנדערע ברירה נאר מעשר'ן יעדע זאך באזונדער. דאס איז אלס שיטת תנא קמא. זאגט די זאגט די משנה ווייטער, אמר רבי יהודה, אז מען קען מאכן, אימתי ווען קען מען מאכן צוזאמען, דאס איז בזמן שמתנה מרובה, אבער בזמן שמתנה מועטת, לאמיר זאגן אז ער האט באקומען גאר ווינציג, דעמאלטס מעשר מכל אחד ואחד. יא, איז די גמרא וועט רעדן, ערשטנס וואס איז מרובה וואס איז מועטת, און צווייטנס וואס איז טאקע די סיבה צו מחלק זיין. אבער דאס דארף מען וויסן אז וויבאלד ס'שטייט אמר רבי יהודה אימתי קומט אויס אז ס'איז נישט באמת א נייע שיטה, נאר ווען ס'שטייט אין א משנה אימתי מיינט אז רבי יהודה איז מסביר די תנא קמא. תנא קמא האט געזאגט אז תמרים וגרוגרות קען מען מאכן אזא זאך, זאגט די משנה, האט רבי יהודה מסביר געווען, אז תנא קמא האט נישט געמיינט אלעמאל תמרים וגרוגרות, ער האט געמיינט נאר ביי מתנה מרובה. זאגט די משנה נאך אזא סארט דוגמא הלוקח מן הסיטון, איינער וואס האט געקויפט פון א סיטונאי, וואס דאס מיינט, א מענטש וואס ער קויפט תבואה פון אסאך מענטשן און ער פארקויפט פאר אנדערע גרויסע כמויות, אויף ענגליש זאגט מען א האלסעילער, דאס הייסט ער גיבט זיך נישט אפ מיט סתם פרטישע מענטשן וואס ווילן קויפן ווייניג, ער קויפט פון די ארגינעלע פלעצער און ער פארקויפט ריזיגע כמויות אזוי ווי פאר די קלייטן, איינער וואס האט געקויפט פון אים אסאך מאל, ס'איז שייך אז מען זאל זיך אריינכאפן און יא קויפן פון דעם מענטש וואס בדרך כלל פארקויפט ער גרויסע כמויות, דער וואס ער קויפט פון אים וחזר ולקח ממנו שניה, ער קויפט נאכאמאל פון אים, לא יעשר מזה על זה, גיי נישט מעשר'ן פון דעם אויף דעם, פארוואס? ווייל אפשר האט די סיטון געקויפט איינמאל פון די מענטש איינמאל פון א צווייטע מענטש, אפילו מאותו הסוג, דאס הייסט אפילו עס איז ממש די זעלבע סארט, די זעלבע פושקע מיט אלעס, אפילו מאותו המין, וויבאלד אז נאך אלץ קען ער חושש זיין אז ס'איז למעשה נישט פון די זעלבע מענטש, אבער נאמן הסיטון לומר משל אחד הם, אויב ער זאגט בפירוש דעמאלט מעג איך יא מעשר'ן מזה על זה. מיר גייען אריבער דף מ ז עמוד א', זאגט די גמרא אז מען האט גערעדט וועגן א אויסמישעכץ אזוי ווי מען האט יעצט געזען, איז דא א מחלוקת בעצם רבי יוסי בשם ר' בדיה און רבי יונה בשם חזקיה האבן געזאגט אין בלילה אלא ליין ולשמן בלבד, מען קען נישט אננעמען אז א זאך האט זיך אויסגעמישט שווה בשווה, דאס הייסט אז ווען דו נעמסט ארויס א לעפעלע איז דארטן פונקט פונקט געקומען אביסל פון נאר יין ושמן, ווייל די סארטן משקאות האבן די כח אז עס זאל זיך אויסמישן אויף א אופן וואס איז שווה בשווה. יא, כ'מיין ווען א מענטש מישט אויס טיי מיט וואסער, אדער אפילו טיי מיט צוקער מיט וואסער, מען מישט עס גוט אויס, איז אין יעדן פלאץ דא די זעלבע, ווייל ס'ווערט ס'ווערט איין משקה, נוזלים, ס'גייט אריין אזוי. איז דא זאגט ער אז אין דברים לחים נאר ביי יין ושמן קען די בלילה מאכן אזא קלארע מאך, רבי יוחנן אמר עד כזיתים נבללים, דאס הייסט רבי יוחנן האלט אז אפילו מאכלים יבשים ביז די גודל פון א כזית איז קענסטו נאך מישן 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 גוט, און ווען דו נעמסט ארויס א לעפעלע, דו נעמסט ארויס א לאמיר זאגן א שעפ לעפל, עט דיר קומען אזוי, ס'דא למשל קלייטן וואס זיי פארקויפן ניסעלעך און זיי מאכן מעורב, אביסעלע קאשו אביסעלע דאס, און מען נעמט מיט די אייזערנע אזוי גיבן זיי דיר אריין, די שיטה פון רבי יוחנן האלט וויפיל ס'איז קליין און דו ביסט עס גוט בולל, איז וואס דו וועסט מאכן אזוי, עסט מען נישט זאגן פונקט ווי איז די אויסגעקומען נאר בוטנים. ס'גייט צו זיי איינס אויף איינס. מתניתא זאגט די גמרא, אז לאמיר יעצט פרעגן, אז רבי יוחנן האט געהאלטן אז אפילו עד כזיתים נבללים, איז מתניתין פליגא על רבי יוחנן. פארוואס אין אונזער משנה שטייט בתמרים ובגרוגרות בולל ונוטל, דאס הייסט ער מישט עס אויס און נעמט אביסל פון די תערובות אז דאס זאל זיין אויף די אלע איבעריגע. תמרים מיט גרוגרות איז גרעסער ווי א כזית, און אונזער משנה שטייט אז מען פארלאזט זיך אויף דעם אז ס'איז נבלל באופן שווה. ענטפערט די גמרא פסקה לה עד כזיתים, וועט איינזעצן אז ס'איז געווען נאר אזויפיל און דעמאלטס איז עס געווען קליינטשיגע. יא, איז וואס מיינט דאס? ס'מיינט אז באמת דארף איך עס גיין און צורייבן. פסקה לה עד כזיתים מיינט אז איך ווייס אז א תמר מיט א גרוגרת זענען בדרך כלל גרעסער, אבער די משנה האט געמיינט בולל, בולל האט נישט געמיינט נאר די חלק פון מישן אזוי, בולל האט געמיינט מאך קליינע שטיקעלעך, און נאכדעם וועסטו קענען מיסכן שווה בשווה איינמאל אויף אלעס. איין תירוץ נאך א תירוץ, רבי יוסי בשם רב זירא האט געזאגט, בדמאי התירו אז זיך פארלאזן אז מ'נעמען אן אז ס'איז געווען בלילה אפילו ס'איז טרוקענע, היות עס איז א דרבנן'דיגע זאך, נעמען מיר אן אז מסתמא איז דאס געווען גוט אויסגעמישט. ברענגט ער א ראיה צו זיין תירוץ אז עס איז דווקא ביי דמאי, זאגט די גמרא כרבי יהודה, אז לכאורה איז מוכרח אזוי פון רבי יהודה פון אונזער משנה, דתניא די המשך פון די משנה איז געשטאנען רבי יהודה אומר אימתי, ווען מעג מען זיך פארלאזן אויף דעם היתר פון עס בולל זיין בזמן שמתנה מרובה, אבל בזמן שמתנה מועטת, מעשר מכל אחד ואחד. יעצט שפעטער שטייט אז וואס רבי יהודה האט געמיינט אז ס'העלפט די בלילה צוזאמען נאר ווען יעדע איינע פון די מתנות וואס די עני האט באקומען פון די אלע בעלי בתים ווען ער איז געגאנגען צוזאמנעמען יעדע איינע אליינס איז געווען א מתנה מרובה אבער אויב ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געגעבן פאר דעם עני א מתנה מועטת דעמאלטס העלפט עס נישט די בלילה צו זאגן אז ס'האט זיך אויסגעמישט באופן שווה. און אויב אזוי ווען איך נעם ארויס האב איך זיך ארויסגענומען יחסי און. ס'העלפט נישט. איז די גמרא זאגט אזוי, אויב די תמרים וגרוגרות, די מישן וואס איך האב זיי אויסגעמישט העלפט ווייל איך ווייס זיכער ס'מישט זיך אויס, ס'איז א מציאות, ס'איז א פאקט, אזוי ווי מ'וואלט געזאגט ווען ס'וואלט געווען אזוי, איז ווי קענסטו מחלק זיין וואס א מין מתנות דער עני האט באקומען פון די באלעבאס, וואס איז דאס משנה? ס'איז א מציאות'דיגע זאך, ס'איז קליינע פיצעלע זאכן, על כל פנים ווייניגער ווי א כזית, און ס'איז א מציאות אין פיזיקה לאמיר זאגן אז ווען דו מישט עס אויס גוט וועט אלעמאל ארויסקומען שווה בשווה. איז אלעמאל מישט זיך עס אויס, ווי קען מען מאכן א חילוק? מוז זיין אז מ'רעדט דא וועגן א זאך וואס בעצם. לאו דווקא אז ס'מישט זיך אויס ווי ס'דארף צו זיין, נאר וויבאלד אז ס'איז דמאי, סאו וועגן דעם האט מען געזאגט אז מ'קען מיקל זיין, אז ס'איז א זאך וואס איז נישט מעיקר הדין, ס'איז נישט קיין מציאות אז ס'מישט זיך אויס, ס'איז נאר א קולא וואס איך בין מיקל אויף דיר, יעצט קען איך פארשטיין אז מ'האט זיך פארלאזט נאר ווען ס'איז געווען כל המתנות מרובות, אבער ווען ס'איז געווען אביסעלע ס'איז געווען מתנות מועטות דעמאלטס נישט. יעצט מ'דארף נאך אלץ פארשטיין אוודאי ווען מ'קומט אן צו די גמרא, די סברא לחלק פארוואס פונקט א חילוק צווישן מתנות מרובות מיט מועטות, אבער אויף אזוי ווייט קען מען שוין לערנען יעצט און פארשטיין אז ווען ס'איז א פאקט און דו קענסט נישט מאכן קיין חילוק, ווען ס'איז א תקנה צו מיקל זיין, קען מען זאגן יעצט האב איך מיקל געווען יעצט האב איך נישט מיקל געווען. יא, אבער על כל פנים האב איך אבער אזוי צוויי גענג, האסט געפרעגט א סתירה צו תמרים וגרוגרות קענען זיך אויסמישן אדער נישט, איין תשובה איז ס'ווענדט זיך צו ס'איז גרעסערע שטיקלעך צו ס'איז ווייניגער ווי א כזית, און רב זירא'ס תשובה איז געווען אז ס'ווענדט זיך צו ס'איז דמאי, נארמאל מישט זיך עס נישט אויס, אבער וויבאלד אז ס'רעדט זיך דא בדמאי דעמאלטס קען מען מיקל זיין. זאגט די גמרא ווייטער, רבי יהודה האט מפרש געווען אז ס'איז נאר ביי מתנה מרובה, אבער נישט ביי מתנה מועטת, וואס טאקע די פשט? זאגט די גמרא, דבית רבי ינאי אמרי, אז דאס וואס רבי יהודה האט געזאגט אז מ'קען, ער האט מסביר געווען תנא קמא, אז ביי מתנה מרובה קען מען אויסמישן, בשעת הגורן שנו. די פשט איז אזוי, מען רעדט. בשעת וואס מענטשן גייען צאמנעמען פון דעם גורן, שהכל היו נותנים ממאה סאה, אלע פלעגן געבן פאר די פאר די פאר די עני א מתנה פון הונדרעט סאה פירות, די סיבה איז אז די עולם איז אין א גוטע גיסטע דעמאלטס, די עולם ברוך השם, ווען מען קומט צו א גביר און האט יעצט מרוויח געווען א געוואלד געלט, ס'איז נישט נאר צו ער האט געלט צו ער האט נישט געלט, די געפיל פון די מענטשן, ברוך השם ס'איז דא א שפע ס'איז גוט, איז גיט גיט ער א, איז דעמאלטס גיבן זיי, איז דעמאלטס איז אויך די סדר הדברים אז מענטשן, די מנהג אזוי איז געווען אז ווען די פירות איז געווען בשפע אז יעדע, ס'איז געווען אזוי ווי א כמות וואס בעלי בתים פלעגן געבן און זיי פלעגן געבן די זעלבע סארט, ס'איז אסאך מאל קען מען זען די סארט מציאות, ס'איז א אנגענומענע שיעור אז מ'גיט. יעדע מענטש אין יעדע מצב, יעצט אז יעדע איינער גיט די זעלבע מידה, דאס איז די סיבה פארוואס דעמאלס פארלאזט מען זיך אז די בלילה האט עס אויסגעמישט באופן שווה, אבער שלא בשעת הגורן ווען ס'איז נישט בשפע איז יעדע איינער גיט א אנדערע כמות, למשל היו הכל נותנים ממאה ואחד מחמישים, איז דעמאלס מעשר מחמישים, דעמאלס דארף ער גיין. און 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 נעמען פון דעם באזונדער, וויבאלד אז ער ער קען נישט ער קען נישט אוועקשטעלן אז ס'זאל זיין א גוטע בלילה שווה, ווייל איינער איינער האט געגעבן אביסל איינער האט געגעבן אסאך, איז דאס האט רבי יהודה געמיינט אז דעמאלס זאל מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם.